Salam. Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahatut tu sude ruas, dohot tamu namar minggu di Tikion, suak songoni nang ruas ni Huriata, na mengikuti ibadah, mang napar minggu di Bagas Tabi secara live streaming. Upa saat kami horas jala selamat beribadah ma dihita saluhutna. Atong taparade marohatta tabuk kama masuk marede mahita sanade huria nomor 580 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarne di bata ama, dohot goarne anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarne to di porbadia na tumo palangit, dohot tanoon, amin. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay iba na do mangenet patu sian jorgong, saido pakon maahu, jala asiro hamdiau, ay pujung jala na dangol doau. Hodo ali Jehovah dihalungut rohaku, ale di bataku marhaposan tu hodo au, say unang paila ahu. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, para si roha na sumurung di Sude Jolma, dang di olani ho anakmu na sasadai, dilehon hodo ibana humokop hami, mamorsan dosa nami saat tuhau pinorsilangi. Say patugu maroha nami, asa unang ganggu roha nami makaporsiay hasesani dosa nami. Asa unang madeli hami alani dosa nami, alai asa postitutu roha nami di asini roham nagudangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amin. Mare de huria nomor 216 ayat sada dohot ayat 3. Dar dulu kapor batu dan dar asini rahasia debatanku saya hot pada nai asini rohaku Sonang
kono asini Roh Kudus danamu saksianku. Tangihon hamuma patik ni debata iman ani enak sian patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapom mudo natorasmu asa martuaho jalalering mangulu di tanon ni lehon Jehovah de Batam diho. Patik paunopon unang ho mamunu. Patik papituhon unang ho mangalaku. Patik pawaluhon unang ho manako. Patik pasiahon unang ho olo makatidakon hata nasa tutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Ima sahatna atong rak mangidugugu mahita tutu hatta di bata lahom mangulahon patik nai. Ale Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulahon na hobbar tu patikmi. Amin. Tapuji tu hatta maredehita sene dehuria nomor 420 sada ayat sada dohot ayat 4. Marsomba di jolomo ojo targogopro aku dibaik godang di dosakon saja kondohotan saja jakon maawon naramun diriko tumpos doro hakiniho di jakon ho. Tatopoti ma dosatta tua dopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pergugu na sohatu dosan sitop panasana adong. Paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan hula hami marhites yan pangalosion nami di patikmu. Imam marhites yan tubuh-tubuh ni rohanami narawai. Nang siyan pagkatayon nami nasoture. Rodi pangalahon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hami hona uhum ala ni dosa nami. Alay na tersosol bagi dohami nuaing ala ni. Asi maroham dihami ale debata nami. Perdengan bahasa jala para si roha
doho alani anak hawolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di porbadia tu rohan nami be, asa tarbahen hami mangului ho, di bagasan hati goran dot habadiaun, gabe sahat hami Tuhan nguluan na sora suda, na pinar bagabagam di akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lasta begima baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosata. Ayadong do ay dang adong ibarnii ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabi pitor binahin ni basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorhon ni panubun Sion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahin habang sa parasian marhite-hite hapor siaon di mudarna. Hasanga pemadi debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita sende duhuria nomor 403 ayat sada. Songonsor hari parati dongolu ni jolmai aryo malas roha alapa omoani hamero masori bago nano sakrohai apogo
Begema hatani debata turut epistel di minggu tasadarion. Ima nasian panuri rang Yesaya bidud 55. Ayat onom satu ayat sia tajahama marsika sorin. Sai lului hamu majahuba bisa terbahe dope jupang ibana. Juhamu ma ibana bisa jonok dope ibana. Sai diteringkon halak perjahati ma adalanna jala jolma pergeduki akka sakapna sai mula ma ibana tu Jahoba asa marpangulai rohana mida ibana doho tude batatai ai was do rohana manelese Ai dada pikiraku pikiran munai jala dada dalan muna aka dalaku ninna Jahoba. ai songo tibbo ni akka langit sia tanoon songonido tumubbo ni akka dalaku sia dalan munai jala akka pikirakku sian pikiran munai Songoni masahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Marede hita sene dehuria nomor 104 ayat sada dohot ayat 4. Ongoti marohatu ingani maawon oton di debataku pasonang rohaku marhabang sahon rapon debata amanang Jesus pe anakna naing puji ok Tuhan Ajari maawon Handok pamino aku sian sandok rohaku tamihon hakku. Tahadit dako ma hapor siaw tay songon na hinatid dako ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion rapma hitamadok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na sohatu dosan natu mo palangit doho tano. Ahu porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai. Imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si antod di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus na amati tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuwa tubanua turudung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo laho hudlu tu siamu ni debata Jahoba amanai pargugu na sohatu dosani di sima ibana pa imamula sogut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tau di porbadia jala adong sada huria na badia huria hato panihalak Kristen akan na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin.
Tapai ihut-ihut ma tikting namasa di bagasan minggon don anek pamasaon itu ngatongan yang huriat tak. Horas madita salutna. Horas. Tikting di minggu ta sadarion namasa do nanaeng pamasaon di Uriata HKBP Jalan Lura Cimahi naparjolo guarni minggu ima minggu okuli topik minggu sadarion marhamu baon niroha asa unang mago bertobat supaya tidak binasa. Poin tolu marturia 3.2 persembahan pelean tanggap bencana. Pada hari ini Minggu 20 Maret 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan manang pelean tanggap bencana melalui amplop. Amplop disediakan oleh distrik. Pemberitahuan 5.1 Jemaat baru ruas Natambah. Terhitung mulai hari ini Minggu 20 Maret 2022 menjadi jemaat baru ruas Natambah keluarga Alberto Marulitua Lubis Inang Ami S. Ruth Boru Sitinjak yang beralamat di Bantar Gedang Padalarang masuk Wek Onom. Telah menikah di gereja HKBP Resort Panambean Siursa dengan nomor registrasi JL 634. 5.2 Mutasi pendeta fungsional. Pada hari Minggu yang akan datang tanggal 27 Maret 2022 akan dilaksanakan temu pisah pendeta fungsional. Adapun teknis pelaksananya sebagai berikut. A. Pemberangkatan Manampa Borhaton Pendeta Dodi Indra Simarmata STH dan Manjakkon Pendeta Todo Tua Sirait MTH sekaligus pemberian cindera mata dilaksanakan dalam ibadah siang masuk pukul 10.00 WIB. Biasanya kita ibadah siang 10.30, minggu depan kita maju dan menjadi jam 10.00 WIB. Poin B, pada hari Minggu 27 Maret 2022 dalam setiap kebaktian akan dilaksanakan pengumpulan persembahan manangpelian tali kasih melalui amplop. Amplop disediakan oleh Huria. Poin C, Ramatama dilaksanakan setelah ibadah siang bertempat di gedung sekolah minggu. Yang mengikuti acara Ramatama adalah seluruh parhalado beserta keluarga, 2 orang utusan dari setiap WEK, ketua dewan, ketua seksi, ketua pembangunan dan badan audit. 5.3 Kur Ina Gracia. Pada hari Kamis tanggal 24 Maret 2022 Punguan Kur Ina Gracia akan mengadakan kebaktian Padang bertempat di Garut yang akan dipimpin oleh Amang Pendeta Dodi Indra Simarmata STH. 5.4 Ibadah khusus temu pisah. Sehubungan dengan pelaksanaan temu pisah pendeta fungsional, maka khusus untuk ibadah minggu yang akan datang tanggal 27 Maret 2022 ibadah siang yang biasanya masuk pukul 10.30 dimajukan menjadi pukul 10.00 waktu Indonesia bagian Barat. 5.5 Seksi pendidikan. Sesuai dengan hasil rapat seksi pendidikan diputuskan bahwa mulai dari Jumat 25 Maret 2022 akan dimulai kembali pembelajaran PAK Pendidikan Agama Kristen dengan tatap muka masuk pukul 13.00 waktu Indonesia bagian Barat. 5.6 Latihan Kur Ama. Pada hari Selasa dan Jumat
tanggal 22 dan 25 Maret 2022 akan dilaksanakan latihan kurs seksi AMA untuk persiapan mutasi Pendeta Dodi Indra Simarmata STH dimulai pukul 19.00 waktu Indonesia bagian Barat. Diharapkan kepada semua AMA Huria untuk datang mengikutinya. 5.8 Jadwal ibadah minggu tanggal 27 Maret yang akan datang pukul 07.30 waktu Indonesia Barat, WEK 4, WEK 6, dan WEK 9. Pukul 10.00 waktu Indonesia Barat, WEK 1, WEK 7, dan WEK 8. Pukul 16.30 waktu Indonesia Barat, WEK 2, 3, dan 5. Songonima titing di Minggu Ta Sadarion. Horas Madihita Salutna. Tapuji matuhatta meredehi tasana dehuria nomor 670 ayat sada dohut hudutna uhut papungu pelian na parjulu. Dame ni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiramu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam oras dihita salutna. Sahak mamuse tabi nami di hamwa kadamang dainang narak marminggu doho tami secara live streaming. Manang di dia behamu maringana na manginang, saya di pasu-pasu tu hata mahamu, dia ka ulaumu dohot di tonga-tongani keluarga. Amanginang na dia holongan di bagasan Kristus Yesus, hatani di bata, di bagasan Minggu Sadarion, ima di Evangelium ni si Lukas, bidu 10 ayat sada sahatu ayat siap.
Hujaha mahatan di debata, tangyok kamu mahatan itu hanta. Adong manaro ujui, babua hontu ibana taringot tu akka halak Galilea, na diduruson silatus do mudar nasida, gabe saor tuna pinelehon nasida. Jadi na Jesus mamangalusi nasida, na diagam rohamuna do, pardusan halak Galileai martibakkon saluhut halak Galilea ala soni diahap nasida. Hudok madihamu dang anggo somu barohamuna laos songonido hamu mago muse manang na diripu hamu anggo na 10 halak na mate ditinggang palas-palas na di Siloam parsalaan sian sude pangisi ni huta Jerusalem. Hudok madihamu datung anggo somu barohamuna laos songonido hamu mago muse dunge di hatahon ma upamaon adong ma disada halak hau ara na sinuan na tuporla anggurna. Jadi Roma ibana mangalului parbuena hape dang adong jupang sa. Gabenin nama madok siula porla anggurna. Nunga pola patulu taoton au ro mangalului parbue di hau araon laos so jupang. Taba mai aha pola mangopo tanoi bahenon na alai didokima manglusi tuan nami las loas mai di sisa taonon asa sanga hupakur humaliang bonana mabahen napa tusi anggiat olo marparbue tujoloon alai anggo soada tabau ma bahasa Indonesia didok sonon. Pada waktu itu datanglah kepada Yesus beberapa orang membawa kabar tentang orang-orang Galilea yang darahnya dicampurkan Pilatus dengan darah korban yang mereka persembahkan. Yesus menjawab mereka, "Sang kamu, orang-orang Galilea ini lebih besar dosanya daripada dosa semua orang Galilea yang lain karena mereka mengalami nasib itu? Tidak, kataku kepadamu, tetapi jikalau kamu tidak bertobat, maka semua akan binasa atas cara demikian. Atau sangkamu ke-18 orang yang mati ditimpa menara dekat Siloam lebih besar kesalahannya daripada kesalahan semua orang lain yang diam di Yerusalem? Tidak, kataku kepadamu, tetapi jikalau kamu tidak bertobat, kamu semua akan binasa atas cara demikian." Lalu Yesus mengatakan perumpamaan ini. Seorang mempunyai pohon ara yang tumbuh di kebun anggurnya, dan ia datang untuk mencari buah pada pohon itu, tetapi ia tidak menemukannya. Lalu ia berkata kepada pengurus kebun anggur itu, "Sudah 3 tahun aku datang mencari buah pada pohon ara ini, dan aku tidak menemukannya. Tebanglah pohon ini, untuk apa ia hidup di tanah ini dengan percuma?" Jawab orang itu, "Tuan, biarkanlah dia tumbuh tahun ini lagi. Aku akan mencangkul tanah sekelilingnya dan memberi pupuk kepadanya. Mungkin tahun depan ia berbuah, jika tidak, tebanglah dia." Ima sahana. Amang inang mau lihat tema di Tuhata, dina 2 minggu kami isoman. Ala terpapar COVID-19 sia. Alai sude boy dibolus ala dirajumi roha pabahenan ni debata na mangalion gugo di tonga-tonga ni paranggulon nabi. Dohot di sude akaruas ni huria na mungkin terpapar di arinang salpo dohot adong piga-piga parhalado ni huria tatong na terpapar di akarinang salpo. Raheado hita mabigis sada perumpamanon. Di sada tiki adong masada halak guru dungi dibuam ma
piga-piga sada harotas na kosong. Ibu ani mana matu sada ruang kelas. Laos Jepang nama disi akka sisian, akka murid-murid, akka siswa nadong di ruangan ini. Dunginin na guru ima. Jala jolo di parlehom ma harotas na kosongon. Didok matuak kasisian na ya. Surat tok kamujo aha do nagabe hahurangan di dongampo. Surat mak inna guruon. Isurat mak. 5 pe inna guruon. Isurat talaki mak. Dungi paduahon surat tojo aha do nagabe haburjuon di dongammu inna. Baik surat 5 pe inna. Isurat talaki. Dung sai didok guru nai mamuse tuak kasisian nai atong dapat tuluhon surat tamu jo aha nagawe hahurangammu inna. Surat nasida mak 5 pe hahurangammu inna surat mak. Nabar pudi dung sai di surat tamu hahurangammu surat majo aha do nagawe haburjuammu doho halubiommu inna. Surat talaki, surat tinggan berarti saya mak. Iba bungu madangi, ibu membulak. Iza haguru masude, nanti surat niak kasih sian naon. Tahe ini mana? Ya hahurangan ni donganna 5 do hupangido, ale 10 itu suraton inna. Ya halobion ni donganna 5 do dipangido ale otak ni tolu do na di suraton. Ya disuruh suraton hahurangan na sadiri 5 do dipangido ale tolu do na di suraton. Alai di turat disuruh dipangido aha do nagabi halubiomu haburjomu 5 do dipangido ale 10 di suraton halubionda. Au nahi tarasoni kadongan radak pula dau hita siani najojotan akah jol maon manuran aha do nagabe hahurangan ni do donganna dida salah ni donganna sipata jol maon hairau ibu ngeha mana tebula mulu mana tebula adong do wasik na kan. Si patah herawasi itu si jolmaun mangalului aha nagabe hasalaan do pelanggaran jala dung dapok salai dang sungkasukan laho pasahaton kartu kuning manang kartu merah piterato do mangu alai molo disuruh aha do gabe haburjon di dongamu saya hirana boy do honon keberatan dong laho patuduhon ahadun hagabian dohon akka haburjon ni donganna ay nang nagudangan patuduhon akka haburjon ni donganna tikina mate do mate mak ya tulang ni siu cokon na burju doon inna ringgas doon mariminggu tahen na burjon inna ale tiki mangulu dakya di hati dakon na burju itu kan dung mate be di hati dakon burju mana alai di kimangolu no molo di suku kita aha do nagabe hahurangan mungkin rahita tata budi hodo aha nagabe hahurangata maila do hita patuduhon aha nagabe hasalata itu kan maila do hita patuduhon aha do nagabe pambahenata ibarat na halak na marhalet tiki marhalet na julu hamu kinang tuak kamata ipatuduh hamu do haurangammu
Dang yakin au patudu au. Ade amang, ipatudu kena todo kahurangan na? Dao, berarti buta deh. Hita pe akama, tapatudu do kahurangan tatu kainata? Dao. Au mami, ipatudu teh hurang tu ho. Unang do talaku mangalusi ho pe. Daku patudu kan? Dung pitedi ay songro do habe inda mungkin haro ide kokosori. Ya. Jala hope kaya patudu ho hurang amu tu au. Wedu dah. Udah komai. Buasa dang olo rohani jalma patuduhon hurangan na. Alai patuduhon halobion dah. Oh. Sampai viral. Itu kan? Di Facebook sampai viral. Patuduhon hawa ulionna, hawa gakonna, hamalawanna, habedang diboto. Mungkin saja orang sudah tahu apa yang menjadi kekurangan dah. Ayo lo manipu hempersonari. Botar buhini natai. Habe lebih botar dunia sa sitong na. Baga do natai leu baga do sa sitong. Lo manipu hempersonari. Aura kudo korwa. Ay ngarong na di dia di hodi batakan arwa. Amang inang na di halongan di bagasan guar itu hata Jesus ido jamita di bagasan minggu sadarion. Si patadang tasadari uramot do hita di akahasalani do ngata. Si patadang tasadari umalo do hita lahom membaca majaha dohon laho pajojor hon sudia kahahurangan di dongata. Hape dang ta ingot hita jolma na hahurangan do. Dang ta ingot jolma na mardosa do hita. Jala si pata tatabuniho do aka pangalahota na memang mailah hita mangulahon akasisongoni. Ala memang dang sadar hita kamanginang menilai halak do hita malo. Dirita dak kaya nilai. Hudok matuhaw. Buasa alam memang dirajui mana umalo ibanas yan halakan. Umalo ibanas yan dongan na. Upistar ibanas yan dongan na. Ubisok ibanas yan dongan na. Hape si patatang diboto ibana imana pe mungkira ugodang pabahenan na dosa na nasoyak ko imana jaladang di batu di mana. Apalagi molo marsahi musuna. Manang Roma sada boy dahonoku panarita namasa di tonga-tonga ni nguduna. Pitor hatok dua lone madokon. Dua ni matonga ni ala ni dosa na di. Kan itu. Dua ni matonga ni marsahi di ala ni pangalaho na dotonga ni. Inna. Dua ni matong sirang amatay do hinatay. Dua ni matong dajal yan akon nay. Dua ni matong. Alam memang nunga tertalam radim imet si manang di pikiran ni halak na kana si songoni. Molo halak na dapotat jia berarti upah ni halak na marjahat deh. Alam molo halak na pasupas nguluna berarti akan na burju deh. Usuk kumaju hamu. Toho doi. Toho dia inang. Molo halak na marja, molo hakka halak na hona akan na masa. Memang halak na marjahat di ala ni pangalahona doi. Toho doi. Molo halak na burju iko pasu-pasu ni di batari. Toho doi. Ayub. Job. Di pasu-pasu di batari mana? Di pasu-pasu. Ale buasa pola iko taonon na kada parir. Ahado hajahato ni si Job. Usuk ko majawab. Adong do inang. Danga dong. Idopan na di bagasan jamita sadario namang inang ikon di patudu jala di patudu Jesus do marhiri terpuk tahun. Ya debata para siroharo dang nalaho manguhumi debata lang pepar jahat di mana dang olo debata laho patuduhon akka namasa
laho mangalehon akan nasodenggan nang paper bue ni hajahaton ne. Tidak, Allah adalah Allah yang penuh dengan kasih. Iko bodoh bengrota. Tuhan itu bukan seperti pikiran manusia. Salah hukum, salah hukum, salah hukum. Tidak. Allah itu diperkenalkan oleh Tuhan Yesus di bagasan turpukon dan na debata namura rimas. Alai debata nago asiniro roha. Tidak turpuk to namang inang. Adong mapiga-piga halak naro tu Yesus. Nang itu. Dungi di pasahak matu Yesus. Guru. Inna. Da di botoho. Adong halak na dibunuh si Pilatus di Galilea. Disapur si Pilatus do mudar nai. Ya. Mudar na diduruson si Pilatusi. Gabe saor dohok mudar na pinelehon na sida. Dungi di pasah nasida alani pangalahon adui guru buasa ikom mate ibana alani ise do halak na binunu ni si Pilatuson imana di do na halak Jelotes sebuah kaum yang ada di tengah-tengah Yahudi yang bernama kaum Jelotes yang pada saat itu mereka tidak suka dengan kehadiran Kaisar Romawi. Dan lomoro hana di aka, sude aka kebijakan di Kaisar. Alam memang Kaisar Rom di hati ai manguluhon bangsoi marhite-hite tangan besi. Pajak ikut dibabungus sude. Nang pinabugus dang peduli. Mola dong na mangalo, iko mate. Dang jong sonariok kan. Demon halak lomo-lomo na. Nga nabot tayo minyak gorek kamu? Amang tahe, sarupa hita. Ala ni minyak goreng, demon. Etor 3 liter do arwa digoreng jol masya dari naroha do. Ala ni sotik, demon. Anggoti ki Kaisar Rom dang bui. Oti pemakkatai. Laho mangalo kebijakan di pemerintah Rom ikom mati. Pilatus, gubernur do nasida. Jala songo di do na di bayan nasida tu Yesus. Alaya dorang se di batu pa nasida tu Yesus. Di bayan nasida tu halak Galileon. Dibunuh si Pilatus do halak Galileon. Alaniaha ala membrontak nasida tu Kaisar pasang badan masih Pilatus. Asa diida Kaisar Romau burju hubas mima hubunu ma akana mangalo tu Kaisar inarwana kan itu isuru maka serdadu bunuh hinda kan ibunuh. Di pasaha mabaritaw tu Jesus. Pika-pika hala na pasaha to baritaw tu Jesus. Ibo to hodo guru. Ala ni sala na sida do. Awala na mangalo do tong ulaon na. Ale ahama di do Jesus. Nadiripu hamudo. Ubal gadosa na sida siya dosam. Nadiripu hamudo ubal gadosa na sida siyan hala narong di Galilea. Pau ba maroham. Ina Jesus kan? Buasa di do Jesus pau baroham alam memang halak na pasahaton baritan na tu Jesus si payas-yas sendiri do nasida na menganggap halak na si songoni ikom mate aliaw zaman na burju daw dang mungkin mati yaw atas songoni mahalak na ale di do Jesus pau ba maroham dang naubal gadosa nasida siya ko.
Dungi di badok pasahat Jesus masana parupan di botol hamu bro. Adong 10 walu halak namate ala didodoni ditingkakon palas-palas na di siluam. Husukum majo hamu ni Jesus ala ni dosa na do mati. Ibarat na manginang marporang nuang Rusia do Ukraina kan. Hubereng ma di YouTube akan namate ay paplokoni na masongoni, ipamasok na matu sa daliyang. Dangadong be upacara kiagaman, dangadong be di bagasan batang di ban. Alay, iba itu palasi nga, ibolokom ma, hera bakeni papahanam ma. Mukira adong do nasipil na mate si. Unang maju nasipil hudokon, mukira adong dana. Molo mati dana porang, ala ni pangalahon na dui. Molarong na mati dana ala ni porang, ala ni hajahaton na dui. At tersongoni maun. Molarong dana marsahit inang. Baru dope tubuh siya bortian. Nga mati-mati ne, ibu tahu do mati-mati ne? Neneng mati. Ala ni dosa na dui. Ala ni pabahenan na dui. Belum tentu. Ala yang intensi halak adalah kesombongan, yaitu bagaimana orang yang jahat atau yang memang merasa mereka yang paling jahat adalah mendapatkan hukuman. Ale lupa, iman apa? Kemungkinan juga lebih besar. Ale didok Yesus, pau ba maroham, dang naubal gadusa nasida namate daripada ho. Amang inang nahiana holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Basa di dok Yesus pau baruham. Ala memang dangadong nanggosada pe haunggulota naboy pasahatot tatu di bata. Dangadong. Ay dos do hida di adopan ni debata. Dos do hona uhum hita hi adopan ni debata. Jala dangadong hita nasitong di adopan ni debata. Ale moliate madohona tatu Tuhan Yesus. Ala ibana do na memang tidak layak melayakkan. Dan layak kita, tapi dia melayakkan kita. Sasitong nadang dapotan ngolu hita alay, ala ni Tuhan Yesus, nunga di leho kita, alas ni roha, as ni roha, marhite-hite hamamatena. Dan olo masalah Tuhan Yesus di keadaan ni. Sampai di hau pinarsilang bo ahado de Jesus ale amang marpamuati marohami dan nasida aidang di boto nasida akan nadi ulahon nasida. Tuhan tetap mengampuni. Dia tidak menyalahkan keadaan. Bahkan jolma pajahat nadong di sabola abirang ni Jesus nasa totong madok tu Jesus guru palu apa au dohoto. Ala sabola kanan ni Jesus parjahati sabola siamu ni Jesus madok ahado. Dang songon ibu. Ala ni dosa dohita. Patut dohita majalo. Uhumanon ale yang ko ibana. Dang adong hasalaon na. Pinna dapo asini roha parjahat na sabola siamu ni. Kenapa? Karena dia tahu. Dia tidak menyalahkan keadaan, dia tidak menyalahkan siapa-siapa, dia tidak memandang orang jahat yang mungkin lebih berdosa dari dia, tapi dia menganggap bahwa saya layak mendapatkan hukuman, alani pangalahku, tapi dia madok tu Yesus. Dia tidak layak, karena dia adalah orang yang baik. Amang inang na holongan Tuhan Yesus Kristus. Yesus mengoreksi pandangan ni akajol mana si songoni. Jalan mengoreksi pandangan ni hita karena songoni. Sotong olo hita masalah dong anta. Unang songon ali-ali ni si Job natului. Si Elifas si Bildad doho si Jofar. Tiki adong di Job. Adong na di ibana di dong si Job. Anggo na tuluon marali-ali mak. Alai tiki masa maparmaran di si Job. Mate sudi geleng na mago sudi artana. Tangido. Ripe dape doho do maburai Tuhan di bata. Alam Tuhan mi do tongani. Iso pasobaho do Tuhan mi. Saudari ngabe
ngahona hitakam. Dungi marsahi imana musai kan. Sahid na bau naso di halo moho jolma. Ro musai dongan no masalah di mana. Alani ho tong mungkin adong dupa bahinamu na hurang tama inda tu si job. Bayak ko mamang inang. Idahamu dongan muna da parwaon. Dang sudi nagabi dongan. Molo tohodo imana donganmu. Ida jo imana. Dikisonang. Go dongata. Percaya bamu. Coba ditiki masa kena masa dihita. Isi donganmu. Isi na pararapati ako. Tiki marhepek ko amanginang. Gurang donganmu. Naso mana daho pe mana daho. Ay tadaho do siya ni tungo pukul to ngani. Hinna. So nahe ay bati kita patu tarutum. Tadaho do bupati. Utada inna. Apala tulang dia mangboro ni apung siap puda main man ada unai narohado. Kan? Bau tada di. Ya do au sapar minuma do hoti inna. Basa dak tada. Anak nai dongan anakku deh inna. Apa saya Jepang. Alay tiki susah. Bereng isi dong kampung. Jolmai. Asai boto hamu akan menginang akhlak di jolma. Berurusan sama dia dengan uang. Gampang. Berurusan sama uang. Molo olo ho papijap kepeng untuk halak. Pijam jopeng mibu indah. Minggu naro per Selasa pe hupa ulakin na. Molo tepak waktu di mana paulakon dongamu me. Alay molo ayo tejo ado palahin na kan dang dongamu. Unang olo beho mga lat utang tusi. Sahat tu nana tahun naro dang negara ronai. Gabe hita do na mengemis. Ayo utang biaya. Ado palay utang ni hinda dang dongamu. Berurusan dengan uang. Molo nang mangido tolok kamu inang. Tolong coba nang sikola geleku. Mangido tolong coba. Amang terlebat to. Baru rupe manurja buau. Baru menomor mobil baru menomor dang dongamui. Molo dongammu do imana. Diurupi doho manang sadi hari pe. Amin. Ale molo dang dongammu imana. Tadado imana jonok ditiki sonang. Alai ditiki dang sorako ditiki susah ho. Paida jala pereng ise do naga bidongamu mungkin saja dang kompamu alai ido na mangurupi ho. Hati-hati. Naburan yang pangali jolma. Molo na jolo didot puhat tadi cisdo. Sarahau na dengan tarida dosia perbuena. Molo manis perbuena berarti naulima hawi. Baga mahawi. Ale ida hamu manuai ngamanginang. Pangalaw ni jolma tarida diri hadirium ni jolma identitas ni jolma tarida doisian pabahenan na pangalahona. Parwaw kamu ba. Tabba sadanay, say hudok matuhamu sahatu sadarion. Identitas di jol materi dan dosian status sosial lah di media sosial hati-hati habu. Molo arong aka jolma aka dongamu nama katai manuraton aka hata na rumar maradopo dongano dang dongamui. Sibolis deh. Saya mau katakan itu. Siapapun orangnya. Jangan mau menjadi orang yang sombong, jatuh besok. Madabu disuguti. Ido makanya Yesus pau bama. Jangan lihat orang lain, tapi lihat dulu dirimu siapa. Ida jo dihita songot dia, unang uhumi halak. Ido makana manginang, dido di Matius pitu ayat 3, dido di bagasan hata batang. Aha bapola pabereng-berengommu. Silbak-silbak di mata ni dongamu. Ia nasatiang na di matami. Dang di atoyo.
Apa gunanya kau melihat balok di mata temanmu, selumbar di mata temanmu, sedangkan balok di matamu tidak kau lihat sendiri? Paduahon ayat onom satu ayat siap. Didok Yesus do saringot tu sada hau ara. Hau ara na tersuan na tubu di sada porla anggur. Berarti molo didokon porla anggur, tanonoi pasti tanona na bagaka. Dang itu. Tubu masada pohon ni ara. Alai dung 40 tahun ton na tubu bonani araon. Danga dong parbue jupang na punasa porlaki. Setelah 3 tahun pertumbuhan pohon ara ini, tidak ada buah yang dia dapati selama 3 tahun tumbuh pohon ara ini. Alai ahmadi dokon napuna sapor laki. Tabama indah kan? Ala didok pajaga kobuni Tuan unang majo. Dielek do napuna sapor laki unang majo Tuan. Boasa unang majo. Jolo hupadeng gaddo musek. Loas mojo Tuan sataonon. Asa sanga hupukur hubaliang bonana mabahen na patusi. Bahasa Indonesia dikatakan, biarlah tumbuh dulu 1 tahun ini dan biarkan aku mencangkul tanah di sekelilingnya dan memberi pupuk kepadanya. Alai di tahun pawopotan molo pesomar parbue. Dah baba, itu kan? Isi do hawaraon hita do amanginang. Hita do hawaraon. Hau ara 2 tahun ngamar parbue di 2 Palestina. Jadi molo somar parbue ya marhua pola paso-paso buo ni sayang ni tanoi. Danong parbue ni sita bao dui. Hau nawi mabahen soban kan ino. Alai dipangido Tuhan Yesus isi do napunasa por laki de bata. Isi do pajaga por laki Tuhan Yesus. Didok Tuhan Yesus tu di mata ama martingo tu hita ale amang unang jotaba ruas ni hakabebe jalan luraon pasobu majo Tuhan ay burjudo na sida mukira dang parbui do pesongon hobar na pinang ginome alay paluas mau ali Tuhan laho patuduhon akan adenggan laho banga mamukuri humaliang bonana jala mabahen na patusi asa jupang na punasa por laki akan adinggan nata ula di bagasan geluta. Amin. Jadi mulia tema tu di mata manginang naburjo do Tuhani. Dang tabaon na hita. Aw say hudo do Tuhan muda. Unang pikir hamu akan marsay ti hatok mate. Unang dipikir hamu akan nahipasi liling bangulu belum tentu. Belum tentu. Alai bican di lodi bata do be kesempatan kita. Itu makanya didekan hidup ini adalah kesempatan kan indah itu kan. Kesempatan untuk berbuat yang baik. Tuhan masih berikan yang terbaik bagi kita. Tuhan masih memberikan yang apa yang terindah di bagasan nguruta. Jadi amanginang nani holongan. Didok Yesus tu hita. Beta. Tau babe baruata. Tiki hasusa adon waingon. Ay satokin nama tikion. Dang leleng nama tikion. Dang terasa 4 tahun 5 bulan audison. Hari naneng ro, minggu naneng ro. Pabor hatom muna nama usyanon. Tikion om majamita maparpudi audison songo padita fungsional. Saya hudok do tidak tabah dan terasa teo pas tengah tahu kita sonikut. Me do na jul pahupum hubu atuson anggo sonari ngayalo be bapak anak. Babole ate ma neneng ro musina patuduhon.
dang terasa HP tiki. Dang terasa ari-ari. Ale hatani di mata di bagasan turpokor di hita banginang. Tapake tiki. Lahu paubah rohatan na sosuman. Memang dang boy tidak segampang yang mungkin kita pikirkan, tidak segampang yang memutar balikkan tangan, tapi berusahalah untuk berubah. Ya, karena dong duede bertobatlah dan balik pada Bapa. Adong duede nasi songodi, tunggu di dokodo, dia tunggu kau dengan kesetiaannya. Tuhan siap, ibu tamu dede, mengampuni dosamu. Oh baliklah pada Bapa. Beta mana dede melobi ibu tamu. Oh baliklah pada Bapa. Jangan lambat, hai sobatku. Ini ada wedeh kan? Ya, Tuhan tunggu kepadamu. Oh baliklah pada Bapa. Tuhan tunggu. Di paima de batado hita, bohado akan namar parbu ya kada dengan Tuhan tunggu sabar do iba pahibau kita. Ibarat dah hita namar geleng molo salah geleng teh dang ikos yatu atu. Alai di podai jo, alai molo pedang boy betar podan, tak atu do boy do tapukul geleng teh boy, alai dang lau pamatehon. Begitu Tuhan. Ya. Tadi hojo sahalinaya kamanginang ede tanak kaning. Onom 170 lui. Onom 7 pauba roham tu Jehovah. Musik 678 tadi. Dia parahai. Oh iya, ketik aja ada di situ 678. Bisa nggak? 678. Coba lihat di laptop. Ya. Ayat 2. Marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu debata, marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu debata. Oke. Jadi akan manginang di leon debata tu hita tiki pau baroha dungi pamit mahami manginang. Mohon pamit sian huriaton di minggu siangon botarion om mahami na berpudi. Di minggu naro mangido hami tu hamu akan manginang roh hita paborhat tamu kamu hami. Jono dunia tu soreang. Alai roh haki di jalan Luraudo. Ala boha, ala memang hujalo do gudang ni pasu-pasu di jalan Luraon. Nang pe huhilala moru hahi pasakku, alai songona didok ni Paulus di hagalio kiduau di par gugui. Tangya ko kamu hamia kamanginang asamar guguau. Ala dang na huria jalan lurah na burju
nahuluhon dan nong di soreang. Ala adong do saotik persoalan di si. Alai pos rohaku tak yang munai ma namargogo yonau. Do inang na nang manomu lasiroha kami. Ya molo di dokter nian buru-buru bahasa yamin madangi saya yamin ma alai na penting hipas ibana hipas dohot dadaki na manginang rohamu minggu daro pabor hatami di bagasan lasiroha jala tanggal 3 di sido kami di lantik uluan di huria di HKBP Soreang batong ro mahamu di Soreang ro mahamu tong tuh KBP Soreang nang pedi dokon huria ama do naborhat alai dang bo olo do hamu paloson akamata salak naborhat ikon adong do hinata i asas asa dingga saluna jadi molo tungadong akamanginang akka nahurang di hami di akka pabahenan padohan ba marpamuati marohamuna mangido maaf mahami asa lancar akka ulon nami jadi hami pe hutangnya ko doha wa kawanginang sehat panjang umur sudi akka bang situa sehat panjang umur sudi akan burju-burju di situ tahun jala posroha dia karina mangihut bui dope hita Jepang ate ala KTP kutong dope Cimahion anggo paho pumuna tetap dope sikola di Cimahion mungkin hea bui do hita Jepang unang andong ala dang isop biau iber kamu dang padita nami be hinda kan jadi posroha asa totong marsitangnya kita amin martanya kita mulia temali Tuhan di mata amanami di bagasan Kristus Yesus di lasiroha di bagasan harianon boy hami magubongot di bagasan jorom da badierap dohot akan dongan nami sa porsiaon mamuji pasanga pungwarmu ali Tuhan dohot manangihon hatam na pabuaho tu hami lau paubah rohanami dia kasudi pabahinan nami hasalan nami na hurang tama na olo hami jot-jot pahata-hata dongan nami dohot patutuduhon akka hasalani dongan nami alai lupa hami ali Tuhan dia kahurangan doho pabahen nami na hurang tama marado poko doho marado po nakadongan nami ali Tuhan marpamuati marohami dahami sai leo di hami tiur ni roha tiur ni pikiran doho tiur ni perdalanan ninggulu asa boy hami paubah roha nami ali Tuhan di bagasan ngulu nami na jepekon asa unang sudah ari-ari di bahen ni akka ulaw nami doho akka pabahenan nami na hurang tama asa unang terlalap kami mengeluli akka hasonangan ni hapor tibion akka arta na di bagasan hasyang anon asimaroham Tuhan mulia tema di bagasa sadario maparpudi namposomon pasahaton hatam nabadia di bagasan minggu arianon songo padita fungsional di HKBP Jalan Luraon Tuhan mulia te di 4 tahun 5 bulan tikin na pinasaha mutu hami akka lasiroha nung ngagudang di jalo hami akka namasa nung ngagudang di adopi hami alai sa tu sadarion mulyate matuhan marhite-hite akka ruas ni huriam do parhalado ni huriam na burjon na sa totong manangya kok kami dia kasaluhut na kanamasa dia kasaluhut na kaparsahiton na sa ilaon doho dia ka pakubasion di bagasan ruas ni huriam mulyate matuhan say gajang maumur sudia ka ruas ni huriamon di pasu-pasu nguluna dia ka yanakonna dia ka keluarga dina makirim dia kasih lasiroha dak danak ulaon doho dia kasih rokap ni todi doho dia ka yanakonna di bagasan persikolan Tuhan hupasaha masudi ruas ni huriamon tu bagasan tangam muda badiai
Pargugui totong sudi parhaladoni huriam makubasi di bagasan huriam hagabi pijal luraon. Pargugui nasida Tuhan dia kahahurangan na. Leon nasida lasiroha asa totong boy pakyon nasida saha tu nasipul ulaon hasituaon na siya tonga ni portibion. Asa margugu nasida totong Tuhan makubasi ruas di huriam. Asimaruham. Ali Tuhan dia kana marulang tahun. Do namar ulang tahun pardonga saripeo peli Tuhan di bagasan mingguon. Asimaruham lehon gajang ni umur, lehon pasu-pasu. Asa boy marlasirohan nasida, dohot gabi habauran ni pasu-pasu tua kadungan namin na humaliang. Akan marsahi Tuhan, dohon akan nasuboy ro di bagasan parminggus sadarion. Dia kaulaon na ramoti manasida. Leon hamalumon dia akan marsahit. Pahehe ali Tuhan daging doktor dina asa hipas di bagasan pamatang na laho makubasi doh mamuji pasangapon guarmo ro dinalaho mangula kaulaon na sigano pare dia ka hosa umur na gajang na pinasahatmu hudok mahami matuhan moliate diho nuay ngali Tuhan mulak mahami di bagasan la siroha ramoti hami di pardalanan padao hami siya parmaran upasat tami matuhan daging dohot to dinami hola tu bagasan tangam mo na badi di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami asimaroham jalo matang yang namion amin. Awanginang tapasaha ma pelihat tu di bata mari di mahita. Kami oh Tuhan sayo sehon nangeni saya pehon tangan mi Tuhan lehon ngawong di portibio Tuhan, abauran nilas nilon tuna mansa, tuna daloni, dave pangamuni pasu-pasu hami oh Tuhan sehon nameni saya pehon tangan mi Tuhan lehon tua woloni di portivion main mau Tuhan monan maralohon pasu hami oh Tuhan
Pasa mapeliatan tatangya ko mapeliata tu rupa ni debata bertangyang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang hono haroran di saluhut sidon lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masian na nilon mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasiang hami pilihanon. Patibuluhon harajaw mo dito nga tongan ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami gudang ni sileho-lehon bitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliat itu marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehoni Orironi pamataku Osadohot gogoki Rori saluhut ataku Tupasa namin na di Banua Gijang sa pinarbadi amaguarmu, sa romaharajaonmu, sa saot malaw ni roham di Banua tongaon sa una di Banua Gijang. Leon matuhami sa daron hanguluan siya pari, sa sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni doga namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaorhon ma damena tutodim. Amin. Amin, amin, amin. Selamat hari Minggu madita saluna. Sotong lupa ita kawanginang pasahaton la sirohata marhite dana pensiun gerakan 1000 di Joloni Gereja. Mola tema.